Швыщымта бзита, хвду ззабауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Февраль 18 Абаза район апны агӏвгӏвчӏв Абыдж Амир «Сара сымгӏва» зхьзу йкнига апрезентаци «Рамазан» зхьзу аспектакль гӏарбари акӏвшатӏ. Йсквш 70 йыртлапӏатӏ Абаза муниципал район ахъада йтарагылагӏв, Абаза район ахӏбачва рсовет апредседатель Хӏратокъва Рамет Ахӏмад йпа. Псыжв кыт Мыхц Кьарим йыхьыз нкъвызгауа арайон квта библиотека апны адунейла йдыртлапӏауа абызшваква рымш йадахӏвуата конференция акӏвшатӏ. Февраль 18 Абаза муниципал район апны агӏвгӏвчӏва, асуратгӏвгӏвы Быдж Амир «Сара сымгӏва» зхьзу йкнига апрезентация йгьи Совет рхъвква Афганистан йгӏатырдахищтара йцӏуа асквш 53 йадахӏвуата «Рамазан» зхьзу аспектакль гӏарбара акӏвшатӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны швапшы. Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму акультура анхагӏвы, арежиссер ргылагӏв, апрофессионал суратгӏвгӏвы Быдж Амир йыршӏыйара, йталант щардагӏвы ахьагӏвазапӏ, хвду аквырцӏитӏ. Ужвы Амир ари анархаралагьи дахӏвра щарда зму гӏвгӏвчӏватагьи тшгӏайырбитӏ. Йзапш уысызлагьи джьауапкӏра ду злата йадгылуа, зхъвыцща зыму, зуагӏахъа рыршӏыйара йшалайырхӏуш йащту Быдж Амир агӏвра апынгьи бзидздзата тшгӏайырбитӏ. Апьесаквала, агӏахӏвахраквала, ауысаквала йалу «Сара сымгӏва» зхьзу Афганистан атема гӏащтӏызхуа йкнига хвду аквырцӏауата йгӏачважватӏ апрезентация йалаз зымгӏвагьи. Амир йахьакӏвызлакӏгьи бзита дгӏайитӏ. Ахвыцква дрыдынхалума, режиссерта дынхума, атгӏачва уыс апны аъма, ауагӏахъа руыс аъма, йахьакӏвызлакӏгьи пшдзата дызбитӏ. Рыцӏагьи сыззайгвыргъьауа, йара тдзахьызкӏ нкъвгӏагитӏ, йара уыскӏ хӏадкӏылапӏ. Йхӏылахӏаргӏатӏ ауи апш уагӏахъала абаза уагӏахъа. Хӏкультура агӏахчари тшауацӏыхри рпны йалацӏара ахъазла Абаза район администрация ахъада Кӏвышцӏа Руслан Быдж Амир аразыра сальамшвъа ййиттӏ. Амир йыршӏыйара цӏолапӏ. Ажва ахв йдыритӏ, ажва акӏвымкӏвагьи апшдзара йзыбитӏ. Йгӏайгвынгӏвитӏ зымгӏва. Ахъазыкӏ напӏыщтахьла уыскӏгьи дгьадгылуам. Апхъахьылагьи йыршӏыйара тшауацӏнахуа, дызквчважвуш атемаква щардата. Ари йгӏащтӏихыз анархарагьи, Рамазан дызлагӏайгвалашвахыз аспектакльгьи хӏара апны чкӏвыныргӏа аъапӏ йахьчӏва, чкӏвыныргӏа йырзыхчауата, ари книга библиотека апхьадза, апхьартапхьадза йшаъазлуш кьангьаш гьазсымам. Ауаса ужвыгьи йкнигаква йрылахӏауа, йапхьушгьи рыцӏа йщардата йыршӏыйара тшауацӏнахргӏатӏ. Быдж Амир йкнига «Сымгӏва» апрезентация амщтахь Йынджьыгь уагӏахъа театр «Рамазан» зхьзу аспектакль гӏадырбатӏ. Ари апьеса абаза тгӏачва рбзазара гӏанарбауа йахъазымкӏва, Афганистан айсра апьеса афыр, йгӏарахвта йыргӏазаз ачкӏвын Рамазан йпхыцӏа шацанакӏыз, рыцхӏагӏарата йащтагӏайыз йгӏаквчважвитӏ. Мама! Бабу! Мама хъгӏа йсзыргӏвах, йсзыргӏвах сыгванахӏ, счӏвыла, сыбашта, швгарта гьсаухуамщти. Аймш заджвыкӏла снакӏашвахында сышта, Йынджьыгь адзыгӏв снапӏква рызнасахуата ахрат сцарагьи сгвы гьамсуашызтӏи. Ари къом джьахӏанамта йсзалтӏи. Хӏыщхъаква, хӏыбнаква рбаракьат сыла зынгьи йгьамбахуашма? Ари хӏапса сынцӏралгьи анцӏкӏьара стакӏызлушма? Йа Аллахӏ йду, унагӏалат сызнацӏала ачӏвыйа? Сан лахькӏьала сыгванахӏква сыршвахуата акӏвма? Сынчва йду, суыхӏвитӏ, йсзыргӏвах! Мамахъгӏа, сбыхӏвитӏ, сбыхӏвитӏ, йсзыргӏвах сыгванахӏ! О, сынчва йду! Ари аспектакль згвы йадымсылыз, зылацква гӏанамщтийыз гӏаууачван араъа. Афганистан айсра ахабар ари аспектакль афыр хъада Рамазан йшвапхала ужвыгьи зны йгӏахӏзыназырдзаз Быдж Амир йгӏайззаз зымгӏвагьи, йалкӏгӏатагьи йгӏахъвмарыз, аразыра ажваква рзынайырхатӏ. Утгӏачва, хӏтгӏачва акӏвпӏ зымгӏва хӏзачӏвызлакӏгьи, урылачӏвата уангвмачӏуа, утгӏачва урылачӏвата уангвыргъьауа. Хӏыбызшва акӏвпӏ йызпщылу хӏуагӏахъара, хӏыбызшва дзысын хӏуагӏахъарагьи гьаъахызлушым. Аллахӏ йбзипӏ ари апш амаль ахӏитуа уахьчӏва хӏайззата, ари апш дзы хӏымата, ари апш артист хайыр хӏымата, ари апш артист уахьчӏва шӏыц-шӏыц рпшых ныха йхъашвцӏушым араъа сгӏачӏваз, йгьи сыгвмачӏитӏ, йгьи схъыччитӏ, йгьи сгвыргъьитӏ ауи ргӏарбарща, ауат рылшараква. Арепетиция йгӏадырбуз гьгӏадмырбатӏ, уже жваныла йайхӏата, жваныла йайгъьта абари абараса апьеса шӏыц-шӏыц йгӏахъыртӏыхыз. Йа Аллахӏ, ари апш ахайырква, йа Аллахӏ, ари апш атурыхква хӏнапӏыла йхӏзыгӏвта, хӏтурых йхӏымчпарыквын датша заджвгьи дхӏызгӏайтӏ, йгьхӏзичпушым. Хӏа хӏабазапӏ уагӏата хӏхӏвузтын, зымгӏва рапхъала йтшазынасырхуа хӏысабичваква хӏцӏыхъвала йгӏайуа, йара ауи апш йгвышхвуата йыруа щарда йалахӏацырбзаза. Швабыж бзита, угвы йанадзауата йхъвмартӏ актерква, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Йалазцӏазгьи аспектакль. Йахьчӏва абар Быджь Амир зымгӏва рпны ара ауыс аквта дгӏатагылан, ауыс йырхъйатӏ. Ауи акӏвпӏта Аллахӏ дизыразхатӏ ауи. Абазаква ркъацӏара йанакӏвызлакӏгьи рымч зымгӏваджьарагьи йдырбун. Афганистангьи гьгӏанымхатӏ, щардагӏвы йцатӏ, йайсытӏ. Хӏыхв дута къахьыта йддырбатӏ, хӏхъа йрыладухитӏ. Ари аспектакль хӏызпшыз швабыжта йхӏгвапхатӏ, зымгӏвагьи ачӏвыуара хӏтамакъ йкӏылагылата, хӏыладзква хъгылата хӏапшытӏ. Швабыжта йхӏгвапхатӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ йгӏахъвмарыз зымгӏва, йзуызгьи Аллахӏ дизыразхатӏ. Швабыжта йатахъдзата хӏапшытӏ ари аспектакль. Йара ауаса ари атшын йгӏайззаз зымгӏвагьи лшара рыман администрация анашылырта апны Абаза район айсыгӏвчва-интернационалистчва рсурат гӏарбара йапшырныс. Хӏычкӏвынчва ауи айсра апны йгӏадырбаз рхъацӏара йатаркӏвах зны рыла йгӏацӏарыжьхырныс. Хвына Фатима, Урумов Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Дукӏ мцӏуата йасквш 70 йырхьапатӏ Абаза муниципал район ахъада айтарагылагӏв, Абаза район ахӏбачва рсовет апредседатель, Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму атранспорт нхагӏвы, Россия Федерацияла чӏахӏра зму атранспорт нхагӏвы Хӏаратокъва Рамед Ахӏмад йпа. Нхарали жвлара уысынкъвгарали йырчвыз, бзазара мгӏва гӏамыздаз Хӏаратокъва Рамед дъанхалакӏгьи, уыста дыздгыллакӏгьи джьауапкӏра злу, зхъвдаквцӏараква йнардзата йзырхъйауа гӏвычӏвгӏвыста тшгӏайырбитӏ. Ах созывгьи Совет район аншищтара депутатта Псыжьла дгӏакӏылситӏта далапӏ, бюджетный комиссия председательта, бахпа датша комиссиягьи секретарьта или член комиссията далапӏ. Рамед йзухӏвуш закӏыпӏ: уыста йгӏаншауа, уыста йыквуцӏауа уйщтамцӏгӏахын, уйщтампшхын. Арайон апны уыс щарда гӏаншитӏ, аныла акыт дупӏта Псыжь йара дахьа депутатла. Урамкӏ амуазтын Рамед йызгӏагӏвитӏ йокруг ахькӏьала. Арыла дгӏаситӏ, арыла администрацияла хӏайчважвитӏ, йхӏхьакӏьуа рзыхӏхитӏ. Дгвымчӏвапӏ чвгьата йынхара уысла. Ажвакӏла йухӏвушызтын, йзапшу схӏахьазлагьи йхъвда йхъауцӏауа йырхъйуштӏ, уйщтахьымпшуа, угӏаймырпхащауа, ущтӏнайрыхуа ауыс йхауа ауи акӏвпӏ дшлыху. Къарапа уыс гӏадыритӏ. 57-й год араъа Псыжь хӏгӏаталхтӏ. Псыжь хӏгӏаталхын, 59-й год Псыжь школ ауаъа сцан, 10 классов сгӏалгатӏ. Ауи амщтахьла аслужба сцан, ну, Германия апны 6 сквша служить счпатӏ. Хӏаратокъва Рамед Псыжв аквтанайапхьарта дангӏалга амщтахь йджвыквицӏаз йынхара щарда гӏацӏанакӏитӏ. Черкесск щапӏхъацӏачпарта фабрика фрезеровщикта, Черкесск адзахырта фабрика механик хъадата, Черкесск йапхъахауа пассажир автотранспорт нхарта инженер хъадата, уадыргӏвана унашвачпагӏвта йынхаз Хӏаратокъва Рамед амайчра нхари гвымчӏвари гӏайырбун. Зайчук хӏва район апны комсомол, первый секретарь райкома комсомола ауат сызнайын. аколхоз Кубань апны секретарь комсомольской организации ртахъыпӏ рхӏван. Ауаъа сдырцан, ауаъа секретарь комсомольской организации дсалырхтӏ. Ауаъагьи пщысквша сынхатӏ. Ауи амщтахь Мичуринск апны секретарь парткома сырщтин. Ауаъагьи йара пщысквша сынхатӏ ауаъагьи. Абауасамца дыргӏвана ауыла сангӏатыцӏх агӏан 84 год апны ари ПАК апны сгӏайын, главный инженерта салаган, йапхъахауата цысквша сынхатӏ, ауи амщтахь директорта салырхын, 26 лет директорта сынхатӏ ауи апны. Сквш 21 руацӏа атранспорт нхарта унашва ахъицӏауата, ауи атшауацӏыхра къарута йалайцӏаз ахъазла Хӏаратокъва Рамед йызнымкӏва Россия Федерация йгьи Къарча-Черкес рправительства ртшхъвагаква гӏайквнадыргатӏ. Ауи Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму атранспорт анхагӏвы, Россия Федерацияла чӏахӏра зму атранспорт анхагӏвы хьызква дырныкъвгагӏвыпӏ. Хуна Фатима, Урумов Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы реклама швапшы. Впервые в Кисловодске с 12 марта шоу «Джемелли». Телефон 2 96 58. Категория 0+. Спешите посетить большую индийскую выставку с 25 февраля по 25 марта. Настоящий индийский чай, кофе, специи, рис, одежда и многое другое. Ежегодно налоговая служба направляет налоговые уведомления, в которых указываются исчисленные налоговым органом суммы налогов к уплате. Однако вы можете самостоятельно рассчитать размеры транспортного и земельного налогов, а также налога на имущество с помощью налоговых калькуляторов, которые представлены в разделе «Сервисы» на официальном сайте ФНС России налог.ру. Это поможет вам предварительно рассчитать, какой размер налога вы должны будете уплатить, например, за принадлежащую вам квартиру, земельный участок или автомобиль. Для расчета транспортного налога выберите регион, укажите налоговый период, то есть конкретный год, за который производится расчет, количество месяцев владения в течение этого года, вид транспорта и мощность двигателя или при необходимости другие характеристики, а также льготу. Система предоставит вам всю необходимую информацию, включая ставку и сумму налога. Для расчета налога на имущество физических лиц или земельного налога необходимо выбрать налоговый период, субъект Российской Федерации, в котором расположен объект недвижимости, указать его характеристики, кадастровую и инвентаризационную стоимости или только инвентаризационную, в зависимости от того, как в субъекте осуществляется налогообложение недвижимости. Для имущества указать вид объекта, например, квартира, дом, гараж и другие сведения для расчета налога. Если каких-то данных недостаточно, то вы можете их найти в других сервисах или источниках, например, налоговые ставки и льготы в сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам» на сайте налог.ру, а кадастровую стоимость на сайте Росреестра. Сервисы очень простые и удобные. Пользуйтесь. Желаем успехов! 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда яңы социаллыкъ маьнелиги болгъан меканнардынъ къурылысы басланайакъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏадраква рыцӏа йбзихара ахъазла йгьи амгӏваква раъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Псыжв кыт Мхц Керим йхьыз нкъвызгауа район квта библиотека апны адунейла йдырхьапӏауа абызшваква рымш йадахӏвуата конференция акӏвшатӏ. Айззара йатема хъадан «Ацри бызшва агӏахчари атшауацӏыхри». Рыцӏа йауацӏыхта хӏтелекомпания анхагӏвчва йдрыхӏазырыз асюжет апны швапшы. Ацри бызшваква ргӏахчара хӏуагӏахъаква зымгӏва рпахьла уыс хъадата йгылапӏ. Псыжв кыт арайон квта библиотека апны ари атшын йадыргалаз айззара йалан арыпхьагӏвчва рдырраква йаладырхӏауа Къарча-Черкес къральыгӏва институт анхагӏвы, афилология наукаква ркандидат Хӏасарокъва Бильаль, Абаза район арыпхьарали культурали ахъвшара апны аметодика пещ аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Чква Белла йгьи акыт апхьартаква абаза бызшвала арыпхьагӏвчва. Аконференция аурала ауат дасугьи абызшва агӏахчара йазынархата йдрыхӏазырыз адокладква йгӏарыпхьатӏ. Хӏызту азаманла абаза бызшвала йдырцауа апхьара сахӏатква рпны баргвырата йзынйауа йаквгӏашӏастӏ. Гвакъвпрата йхӏызынйауа швасхӏвра стахъыпӏ. Хӏара йхӏхьакӏуаш закӏызшва йызбитӏ, йгьсыздырам, тамамума йсхӏвауа, момкӏва гьтамамума, сшвырзахӏвахпӏ йтамамызтын. Хӏара абар Галина Руфовна йшылхӏваз апшта начальный класс хӏанапхьуз асхъан хвсахӏаткӏ хӏыман абаза бызшвагьи абаза ажвагьи. Са шванасрыпхьуз быжьбан. Даже быжьбазма. Вот йыздырхитӏ, йхӏахванта апкъ йахьчӏва хӏарыфкӏ гӏахъхӏтӏуанта ауи хӏадынхалуан, йахьа ари атшын хӏадынхалуан, ацӏыхъван закрепление хӏрыбагъьахуа, датшахуа хӏымгӏвайсуанта, йутахъымызтынгьи ахӏарыф удыритӏ, йунардыритӏ. Ужвы заман апны хсахӏаткӏпӏ йгӏарнатуа. Ари хӏарыф йгӏалагитӏта, ауи рдымырдырскӏва, йахьа ари атшын йдымрыбагъьаскӏва датша хӏарыфкӏ йатагӏалагахитӏ. Йшпардыруаш? Ари йахъазымкӏва арыпхьагӏвчва йацшӏакӏта хӏыбызшвала йчважвауа асабиква рахӏа-рахӏа ймачӏхитӏ йа. Абаза бызшвала йырхӏвауа гӏазгвнымгӏвуата, йзымхъвыцуата йаъу апхьагӏвчва шмачӏым гӏалыркӏгӏитӏ. Швхӏагващ Зарема лачважвара апны ацӏайква абаза бызшвала йызчважвауа, йзыгӏвуата йцарныс ахӏатырла ахӏарыф ба ардырра гӏвысквша йырхъашара амаль гӏарысабапра акӏвта йылпхьадзитӏ. Йчважвауата, ахӏарыф рдыруата, ахӏваща, абжьы шырхӏвуш рдыруата. Абар йгӏапхьита чвы тарала тшы рхӏвитӏ, йгьаъахым ачвы дзтӏ, чӏвгьи дзтӏ, йгьаъахым апш хӏарыф, бжьы гьырхӏвахуам. Йшыртахъу апш йырхӏвитӏ. Ауат йгьырльажьам, ауи апрограмма йгӏахӏнатыз хсахӏаткӏ акӏвпӏ, ауи азаман шӏыц акӏвпӏ ауаса хӏтазыргылыз. Ауи апш рамкӏ апкъ хӏтанаргылын хӏарымгӏвайситӏ, йара йтахъу ачпитӏ. Айззара атшын гвкъьауата йбыжьгаз гьмачӏмызтӏ, ауаса ашвапха бзиквагьи хӏхъхӏраштылра гьатахъым. Аконференция йгӏадгалыз асасчва хӏцри бызшвала ауысаква йрызгӏапхьатӏ йапхъахауа агимназия йцауа йахӏбу аклассква рапхьагӏвчва. Йалнаргитӏ ахӏбара йцбара, йагӏзитӏ, йабзитӏ абанпара, ащхъахӏвчва хӏнамыс. Хӏыхӏвса ачпитӏ гвападзата, чкӏвынргӏа абжьитӏ къацӏадзата, ащхъахӏвчва хӏнамыс. Йгӏарбагастӏ сгӏвычӏвгӏвыс сагӏа, рыцӏа-рыцӏа пшдзата укъагӏа, ащхъахӏвчва хӏнамыс. Ачкӏвынчви ахӏвсси хӏцри бызшвала йгӏазпхьаз ауысаква рпшдзара, рбыжьгаща ужвыгьи зны йхъаунарцӏитӏ хӏыбызшва агӏахчарала ауаса цӏыхъва багъьата хӏтагылра шатахъу. Арыпхьагӏвчва рпахьла йгӏагылыз абаргвыраква ррыдзрала амаль ужвы йазгӏахӏмаурквын хӏыбызшвала йызчважвуш, йзапхьуш, йзыгӏвуаш абанпара хӏымамызлахарнысгьи закӏгьи гьазхӏвазлушым. Аджьбакь Анжела, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Дукӏ мцӏуата дунейла ацри бызшваква рымш дырхьапӏатӏ. Ари агвыргъьахъв мш йадахӏвуата хӏреспубликала айззара бзидздза йгьи уыс щарда акӏвдыршатӏ. Абаза бызшвала арыпхьарала хӏызту азаманла аща шаъу, йахӏбу аклассква рпны асабиква рдырраква гӏарбара хӏаквгӏашӏасырныс йхӏтахъыта уахьчӏва астудия дгӏахӏрайгватӏ Къвбина кыт апхьарта абаза бызшвала йгьи литературала арыпхьагӏв Напщ Анета. Бащымта бзита, Анета. Рахӏагьи бзита. Анета, бара гӏвысквша цӏитӏта Къвбина кыт апхьарта асабиква абаза бызшвала йабрыпхьитӏ. Ари йахъазымкӏва йара Москва поселок апынгьи урышв бызшвала асабиква абрыпхьитӏ, гӏвынхарта кӏацбырцитӏ. Анета, йабрыпхьауа асабиква хӏыбызшвала рдырраква шпаъу? Рдырраква цӏолапӏ ухӏварыквын, йгьцӏоладзам. Ауаса акыт йапхьауа йщти апоселок йапхьауа асабиква рдырраква гьапшым. Йауа ухӏварыквын, урышв бызшвала йчважвауа хӏыбызшвала дчважварныс швабыжта йзыбаргвпӏ. Акыт апхьагӏвчва рыцӏа йахӏбачву, рыцӏа йахӏбу, жвизхауа апхьагӏвчва рахӏа бзи йырдыритӏ. Цгӏвы гӏанхан йапхьарныс, йнадырдзарныс апхьарта. бзидздзата йчважвитӏ, унашылырквын угвы тшхънатӏитӏ уанрачважвауа асхъан. Бзидздзатагьи угвыргъьауа, урышвла йухӏварквын, доброжелательная обстановка, ари цкьата йангӏауачважвара асхъан. Абарахь щарда мцӏуата «Медальон» хӏва пьеса играть хӏчпунта, дасугьи йара йхъвы йчпауа, ачкӏвынчваква ахӏвссаква рхъвы рызтада, ахӏвссаква ачкӏвынчваква. Швабыж джьащахъвата йхӏчпитӏ. Ну, хӏахьара щарда хӏымапӏ, йауа ухӏварыквын, йгьырдырам абызшва, йгьызчважвум. Йалдыргитӏ йухӏвауа азцӏгӏара рутырквын джьауап йгьгӏауыртхуам. Ауи абаргвыраква ужвы йгӏабрахан, хӏыбызшвала йгьйымхъвыцуазапӏ, йгьзымгӏвуазапӏ, йгӏаргвнымгӏвуазтын, йзымчважвузтын, уахьчӏвала арыпхьагӏвчва рыцӏа йызрытхӏаусыхьауата йаъу абыжьква рызбжа гьырзыхӏвум асабиква. Къвбина кыт апынгьи ауи акӏвма йшаъу? Абыжьква ззымхӏвауа, апычӏвапхьарта йцауа асаби урышв бызшваламкӏва дзымчважвузтын, арыпхьагӏвгьи йымабаргвхитӏ. Асахӏатква мачӏпӏта йрыдынхалитӏ, швабыж бзитагьи йрыдынхалитӏ. Внекласснаква щарда рчпитӏ. Ауат зымгӏва хӏпны йгӏайхитӏ, щта, ахӏбачва рпны йгӏайхитӏта йнахӏырдзахра атахъыпӏ. Апычӏва йалагаз йандухара асхъангьи йнахӏырдзахра атахъыпӏ. Хӏахьара щарда рзалуа раба дабазата, зан дкъабардийу, датша бызшву, ауат швабыжта йрымахӏахьапӏ. Йапхьитӏ, хӏарыфква йанырзымхӏвауа, йара ауаса йгьырзыгӏвхуам таразта, урышв бызшвала йыргӏвитӏ. Ауаса уадынхалра атахъыпӏ, учважвара атахъыпӏ. Упны уымчважвузтын, уанапхьауа асхъан арыпхьагӏв йгьизытхуашым зымгӏва. Йзычпауа йзычпитӏ. Йырцауа апхьара сахӏат акӏвымкӏвагьи щарда гӏалайцӏара атахъыпӏ джьащахъвараква. Ауи акӏвымкӏва ужвы асабиква йызтагылу закӏылагьи йгьузыгӏарцапушым, йара урышвла йдырцуштӏ. Асабиква йазгӏашыкъвума йара абызшва рдырдырырныс, момкӏва йгьсзыхӏвум, сгьзапхьум рхӏвата йнырыжьхума, рнапӏква зынла йкӏадрышвума? Йаъапӏ ауи апшгьи, зымгӏвагьи даъапӏ йыззбаргву. Баргвыра йачӏвшвауагьи щардагӏвыпӏ. Ауаса асабиква зунагӏва анду дыгӏвну, ан дабазазтынгьи дкъабардийазтынгьи хӏыбызшва рдырныс ртахъыпӏ асабиква. Ауи хвду азубара атахъыпӏ анду дагӏвну, ауат цкьата йчважвитӏ. Цкьата йчважвитӏ, цкьата йгӏвитӏ, цкьата йхъвыцитӏ, ауи акӏвпӏ йшаъу. Ауи Аллахӏ йбзирала аунагӏва ахӏба дыгӏвнапӏта акӏвпӏта асабиква хӏыбызшвала йчважвитӏ, йгӏарыдахӏвитӏ. Ауаса ахӏба дгӏагӏвнам, анабачвагьи тӏакӏв йаквдмырхӏвузтын абызшва, асабиква руыс шпацауа, баргвхитӏ? Асабиква руыс баргвгӏвацума? Йгӏауазцӏгӏитӏ: а зачем нам родной язык хӏва урышвла йгӏауазцӏгӏитӏ. Уыбызшвала уанзымчважвауазара сабаза бшпаухӏвахуаш? Ауаса йанырхӏвауа апатриотра бжьара гьаквшвмырхӏвума, анета, хӏуагӏахъа бзи шырбуш? Йаквхӏырхӏитӏ, йаквхӏмырхӏакӏва. Ари гӏвгӏвчвата йаъу шабгу рыршӏыйара, ргӏвыраква, апхьагаква йанквам гӏахӏрысабапитӏ. Магӏны дута йгӏащтӏырхуа йгӏадхӏырбитӏ, йдхӏырдыритӏ, дара-дара йшпархӏвауа, проблема йазцитӏ, ахӏахьараква дара-дара йгӏраура атахъыпӏ. Ауи асабиква йанырзычпара йрымаджьащахъвахитӏта йадынхалныс ртахъыпӏ. Апхьарта Аллахӏ дырзыразхатӏ, швабыж бзита йадынхалитӏ директоргьи завучгьи, ауи магӏны ду азырбитӏта мероприятие щарда хӏчпитӏ, асабиква аларцӏитӏ. Ауи йацгьи абарахь анкъвакъврагьи хъагьи хӏыман, хӏыбызшвала литературный анкъвакъвра хӏыманта асабиква шӏыцра щарда рдыртӏ, ауи кроссвордква йырчпаквузгьи хъагьи дара йрымаджьащахъван хӏа хӏацкӏыс. Ауатква ангӏабара асхъан хӏгвы йалахӏитӏ, йхӏтахъыпӏ йырдырныс асабиква, йалачважвныс хӏтахъыпӏ. Йара хӏызту азаманла уажвы анчӏви технологияква швабыж йщардапӏ, жвыгъатагьи йгӏадрысабапитӏ апхьара сахӏатква рпны. Апхьара сахӏат абаза бызшвала йгьи литературала рыцӏа йджьащахъвахарныс ахъазла бара йгӏабрысабапуайа? Йшпадбгаллауа? Апхьара сахӏат йанадызгалуа асхъан, щта ауи алауымцӏакӏва йгьауашым, уже ашӏыцраква гьалауымцӏакӏва йгьауашым. Гӏвбызшвакӏ гӏацырцауа ахъала анаъа апны урышв бызшвала йасрыпхьитӏ, арыла абазала йанасрыпхьауазара йашӏсырпшра атахъыпӏ. Ауи ашӏырпшыраквагьи асабиква рпны йдурдырхра атахъыпӏ. Апхьара сахӏат анучпауа асхъан щта абазала хӏа хӏанадрыпхьуз абаза гӏвацан йызлачважвуз, ужвы йтаукӏра атахъыпӏ. Йылдыргарахала йырхӏвауагьи йбхӏвауагьи йтаукӏуамца йухӏвара атахъыпӏ. Аджв йхӏвауа аджв йгьалйыргум. Ауи ахъала йырдырхра ахъала, йыргвныркӏылра ахъала ауи апхъа йгьаъамызтӏ, ужвы шӏыцрата йучпара атахъыпӏ. Ужвы словарь нкъвыргитӏ асабиква. Йрымдыруа ажваква саргьи йынкъвызгитӏ, йзымдыруа нсцӏитӏ, сазцӏагӏитӏ. Йсыцынхауа Айщат Давлетовна ауи швапхата дсыргылитӏ. Ауи лакӏвпӏ йгӏасцхърагӏауа. Ауи ашӏыцраква тшазыгӏабжьитӏ. Ужвы дистанционка хӏыманта хьанта йазладрыпхьаквауа математиказтӏ, урышв бызшвазтӏ рацкӏыс хӏа рыцӏа хӏгӏапсатӏ абазаква. Йауа ухӏварыквын, интернетгьи йызлахӏцхърыгӏуш закӏгьи гьтам. Хӏара-хӏара йгӏахӏхъвыцра атахъыпӏ, хӏтаблицаква хӏчпара атахъыпӏ. Джьащахъвата асабиква хӏыздзыргӏвра ахъала щарда алахӏцӏара атахъыпӏ апхьара сахӏат. Гвынгӏвырапӏ. Йара ауаса абызшва жвыгъата йаланхауа, пшпазхъвыцуа асабиква згӏальаматра рзыгӏаршӏыхара ахӏатырла йчпара атахъыйа хӏапхъала абызшва дымрыдзуата йшалачважвуш, йшгӏаргвынгӏвуаш, йшзыгӏвуаш апшта? Ауи анчваква, абачваква урачважвитӏ хӏва ауыла йгьхӏзалыргушым. Дара асабиква йхӏрыджьащахъвара атахъыпӏ хӏапхьара сахӏатква, мачӏпӏ хӏапхьара сахӏатква. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Анета, уахьчӏва астудия апны хӏызгӏайыз. Апшыгӏвчва тлапӏаква, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия дхӏысасын Къвбина акыт апхьарта абаза бызшвали литературали арыпхьагӏв Напщ Анета. Февраль 21 адунейла ацри бызшваква йрымшта йщаквгылапӏ. Ауи йадахӏвуата хӏреспублика апны йапшым айззараква, агвыргъьахъвква акӏвдыршатӏ. Черкесск йтагылу йыжвбахауа агимназия апны ацри бызшваква рымш дыртлапӏаз йащтагӏайуа хӏсюжет апны швапшы. ЮНЕСКО конференция апны йгӏаргыз ащаквыргылрала 1991-хауа асквш йгӏашӏарышвта февраль 21 агӏан ацри бызшваква йрымшта йырпхьадзитӏ. Ауи ащаквыргылра мурад хъадата йазалыз ацри бызшваква ргӏахчара акӏвпӏ. Черкесск йыжвбахауа агимназия апны ари амш йадахӏвата гвыргъьахъв джьащахъва адыргалтӏ. Хӏреспублика йтабзазауа уагӏахъаква рцри бызшваква ралкӏгӏараква йрыквчважватӏ, дасу ркультура байара, рхабзаква, рцӏасква гӏадырбатӏ. Добрый день! Кюн ашхы болсун! Фи махуэ фӏыуэ! Швымш бзита! Добрый день, уважаемые гости, дорогие ребята, друзья! Салам всем нашим землякам нашей сказочной, прекрасной Карачаево-Черкесской Республики, которая в этом году отмечает своё столетие. Абаза бызшвала арыпхьагӏв Аджьбакь Арада дыздынхалу асабиква ари агвыргъьахъв швабыж йазгӏашыкъта тшаздрыхӏазыртӏ. Ауат швабыж хвы аквырцӏауата хӏабаза уысагӏв Бергьлем Хц Кьарим йыршӏыйара йаквгӏашӏастӏ. Уахьчӏва ари амш тлапӏа, ари хӏыбызшва йхӏхчара атахъу ахъаз йаквыргӏапста уахьчӏва уыса хвыцква хӏапхьуштӏ. Ан лаша. Мыхц Кьарим. Ан агара ацкӏа дчӏвата, ашва пшката йылхауа, йыкву адуней ашвата, рахвта акӏвпӏ йшпадзауа, ацкӏыс гьаъам кӏа агъата. Ан йзылтахъу саби, уа лпсы йкахауата, ашва йзынарху ауи. О, спсы йапшу сани сарии, сгвы йхтышвтуам баша кӏара, счвырква хвыцква рыцӏа йбзийу, бара бакӏвпӏ йысчӏву зымгӏва. Агвыргъьахъв йгӏалалыз асабиква дасу йуагӏахъа рмацӏаущагьи гӏадырбатӏ. Ауи акультура йахъвдукӏпӏ. Культура, абызшва, ацӏасква, амацӏауща – арат хӏбзазара анархараква зымгӏва йшӏымчӏвауа хацла йапщылапӏ. Ацри бызшваква адзабыжьгауа заджвы йыламгӏващауа хӏуагӏахъара хӏымазлуштӏ. Йцӏыхъвахауатагьи Черкесск йыжвбахауа агимназия апхьагӏвчва адунейла йыргӏвуаз цри бызшваквала диктант ргватра азынадырхатӏ. Ауыла ари ахӏнатра алхӏыргитӏ. Ауаса хъвлапны асахӏат 17:55 дакъикъакӏ рпны хӏэфир ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ. Сара Аджьбакь Анжела бзила швасхӏвитӏ, ахабар бзиква швыгымхатӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала ахӏауа пхара 5 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх 6 градускӏ, амш хъващызлуштӏ, щыбжьан йгӏашӏарышвта ква гӏаквуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ 10 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара 9 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх апхара 6 градускӏ йнадзуштӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра метракӏ 4 метракӏ йнадзуштӏ, щыбжьанымщтахь ква гӏаквуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 6 градускӏла йхъалуаштӏ, ауахъ 5 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ, 11 метракӏ йнадзуштӏ.